Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali di sini benda-benda berwarna hitam. Wow, apa ini ya? Widih, kita lihat dulu teman-teman. Wow, ternyata ini benda-benda berlumpur berwarna hitam. Wadidaw, ayo kita kumpulkan semua ini ya. Setelah itu kita cari air untuk membersihkannya. Let's go. Wow, sudah ada keranjang di sini. Widih, kita kumpulkan yang mana dulu ya? Wow, kita ambil yang ini dulu. Widih, pesawat terbang sepertinya. Wis, yang ini palu sepertinya. Wadidaw, sambil kita kumpulkan, jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan nyalakan tombol lonceng ya, agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Widih, ini apa teman-teman? Wow, kita kumpulkan dulu. Wis, keren sekali. Widih, ini apa ya? Wow, kapal sepertinya. Widih. Wow, nice. Wis, yang ini apa ya? Widih, mantul. Wow, nice. Widih, gokil sih. Kita kumpulkan dulu ya. Wis, ini apa ini? Besar sekali. Widih, ini apa ya? Wow, wadidaw, lihat teman-teman, ini terakhir. Wow, oke, saat kita cari air untuk membersihkan ini semua. Let's go. Wow, sudah ada air bersihnya teman-teman. Widih, kita bersihkan yang ini dulu ya. Wis, ini kendaraan apa teman-teman? Wow, keren sekali ini. Widih, selanjutnya kita ambil yang mana ya? Wow, yang warna merah dan hitam ini apa teman-teman? Widih, kita bersihkan dulu. Wow, keren sekali sepertinya. Widih, kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mobil pemadam. Wow, nice. Widih, yang ini apa ini? Wow, sepertinya ini mobil truk teman-teman. Widih, kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, ternyata ini tank baja. Wow, so cool. Widih, kita ambil yang mana ya selanjutnya? Wis, kita ambil yang ini teman-teman. Wow, seperti motor ya. Kira-kira ini motor apa teman-teman? Ayo kita bersihkan dulu. Wow, gokil sih. Wih, yang ini apa teman-teman? Wow, kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, ternyata. Wow, eskavator atau wheel loader. Widih, nice. Wow, ini apa teman-teman? Bentuknya seperti kapal ya. Widih, kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, kapal apa ini ya? Widih, ternyata ini kapal kargo. Wow, so cool. Wow, kita ambil yang besar ini ya. Widih, ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wih, sangat kotor dan berlumpur. Wow, keluarlah Mosasaurus besar. So cool. Wow, selanjutnya kita ambil yang bentuk panjang ini teman-teman. Ini apa ya kira-kira? Wow, ternyata ini kereta cepat Shinkansen.
gokil sih. Wow, selanjutnya kita ambil seperti palu ini. Wis, kira-kira ini palu siapa ya? Wih, gokil. Wow, yang ini apa teman-teman? Wis, kita bersihkan dulu ya. Wih, seperti kapal nih. Keluarlah. So cool. Wih, yang ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu ya. Wih. Wow, nice. Wih, yang ini apa ya kira-kira? Wadidaw, ternyata truk molen. Wih, very cool. Wow, yang ini apa ya selanjutnya? Warna hijau teman-teman. Wow, ternyata ini mobil balap Formula One. Nasıl? Wih, yang ini apa ya selanjutnya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ternyata mobil pemadam.